Thukiembe 50 kuma Southiment ni bonete kanya gutonya kiri gikundi kia National Youth Service nyo NYS kiri ujukania burabo kari intere chiankubo Southiment yatongere bakumantere bakiaria nibona nitie nkiro cheo ni ujukania bobo burabo kari kite kiri sub county ithatu cia gishigo kiu nibona nitie wirigiro kiri ujukania bukeja bo maabisa baborithi na bageta na mbere kugunika na MC wa ward Nkwene Martin Makasi na ajukitie Thukiembe 96 na kubaikia kiri skuli ya Bundi Notea ya Mitongo. Naruo jukania bombe umbithi gutonya kire NYS ne bodithikite kine Nkubu Stadium aliana 50 bakuma subcounty show ithatu cia Southiment bethirite bakigunikana mutaratara juju na bakiadia bamwe batongiria ba Southiment na kinya bisa kuma obisini ya mujumbe Dr. Shadrack Mwiti baugite bokujira na mutaratara ju twethira yukithithikana njira ya umana yota muthenya jona albo tugwitine recruitment ya thithwa kiri sub county ithatu jaure mheshimiwa augire aka make sure kiri kuga resources ya thirikari Southiment ikethirwe ki benefit kiri sub county ya Igoji sub county abogeta na Nkwene na tugwitine bou ana bajukua na njira ya kuganana ana betu ayuthi betu bakumba kujukua fiari na guselectwa fiari na Southiment yonthe na arua nikenete kingine bongerete kuganinka thwinene kiri mujumbe wa Dr. Mwiti ni gutigirana bakujukwa kuma kiri sub county show ithatu na ko bakiugana nde bakona sub county une chikurita ngugi turi kuona na bajukua bari ba sub county ya bogeta betite kwa NYS na twamenya district yu nandi uri kona thirikari gutambwa recruitment yo jukwa pa sub county kwa twina confirmation district yetu ya Bogete reo district ya Igoji ireo na district ya Nkwene reo bono ntubo nene butwira kurwiro ne atongeria mianka yonthe na bukinyete aja na ndigitenera Dr. Shadrack tucokeria ngai nkatho ni ntubo kinyi thurano bira biejete bia polisi bia njeshi bia administration police prisons bionthe nande ana betu sub county cionthe bakethira bakiona slot ciao kiri ithurano biu ni kiria muthiene baugite gwatumirwo gutonya kairi kire NYS kana kiri kithono kia polisi kana jeshi baraba kwenda bethire bari na barugiri gwitua bakiuga baraba inge baterwe kene kene kwithira batu kari na baruga cionthe intobira kwetha bikende kana kiri recruitment yeji nkori ya youth sana at least bagakikisha bena bio tondu bamwe bacokua na arua tekwitha atakabatu qualifyaga batu kari na good conduct kona ndo makoromba yuthira gwatuika kwina ni exercise mtu na hakikisha requirement ili kuendekana mtu ne okenda akija kienine atikeje kwitha at least atomba kuona nafasi hiyo kungina ko BCMC wa Nkwene Martin Kome Makasi yethire kigunana nkurukia 96 gwita skuru yote no Bundi ya Mitongo kokia kanya gaka gucokeria mheshimiwa Makasi nkatho no ntubwa opportunity atwete twetana aria kuthoma na ingwitikia tugakara bwega mumiruga nkana tete njao ne murogi bwega Makasi kuona kare na njao batu njao ciaku tutegere bwega tu ayuthi na wona kamunda kare omba gutwa tiga gutugitira eka igagututhomithia na bathome pare those skills area yetu ya Nkwene na Kenya njende ukenda mantu yagacoka yete bwega na mpuge mantu jaja imatunda ja uringi kura baba aringiro bwega na atukwenda kwira eshimiwa bangi baria bathurerwe please wira ne bure wira nire na antu bakurire waromba akura ujuriria ja mheshimiwa Makasi uria akuthithia kuma taunine ya Nkubu gicigo mbunge kia Southiment nki report rantito cia Wero Juma rekwaritwo ni Mutugi Kare.